No to witam w takim razie serdecznie. Mona Chmielewska, redaktor naczelna magazynu Leaders i Stars. Bardzo cudownie mi gościć jest tutaj światowej sławy wirtuoza, edukatora, uzdrowiciela i pioniera trzech książek, wielkiego słownika chorób i dolegliwości, 5 kroków do uzdrowienia i technik ludzików z patyków. Cudownie mi gościć Jacques'a Martel na naszym live'ie. Słuchałam Twoich kilku nagrań, wypowiedzi. Jestem zachwycona Twoją osobowością i Twoim przekazem dla innych. I też wiem, że słowa mają dla Ciebie wielką moc. A Ty możesz nam powiedzieć, jak wielką. Słuchałam Twoich nagrań i Twojego przekazu na wielu webinarach i wywiadach. Twój przekaz mnie bardzo zachwycał, Twoja osobowość i to, ile ciepła z Ciebie emanuje. I Merci. wiem, i wiem, jak wielką dla ciebie mają moc słowa, to jak je wypowiadasz i jak patrzysz na to, jaki każdy jest przekaz. Czy możesz coś o tym więcej powiedzieć, żeby ludzie zrozumieli, że naprawdę słowa mają wielką moc? Oui, ben nos paroles sont reliées aussi à notre subconscient, hein. Alors, Nasze słowa przede wszystkim łączą się też z naszą podświadomością. à chaque fois que j'émets des paroles, ça vient de moi, mais c'est enregistré dans mon subconscient. Alors, Za każdym razem, kiedy wypowiadam jakieś słowa, one pochodzą ode mnie, ale też rejestruje je moja podświadomość. faut être vigilant par rapport aux paroles que l'on dit, parce que si les paroles sont négatives, ça émet aussi une énergie négative. Dlatego bardzo trzeba być uważnym na słowa, jakie wypowiadamy, ponieważ jeżeli one są negatywne, to za tym idzie też negatywna energia. Comme par exemple, si je parle en termes de manque, il me manque de l'argent, je peux dire à la place, j'ai besoin d'argent. Więc zamiast powiedzieć na przykład, że brakuje mi pieniędzy, mógłbym zamiast tego użyć określenia potrzebuję pieniędzy. Ça reste dans la réalité et c'est beaucoup plus positif. Jest ta sama rzeczywistość, natomiast brzmi to bardziej pozytywnie. Et le principe spirituel qui est en arrière, c'est je deviens ce sur quoi je porte mon attention. A zatem jest bardzo istotna duchowa zasada, która mówi o tym, że staje się tym, na co kieruje swoją uwagę. Alors, quand je porte mon attention sur les choses positives ou sur les paroles positives, Zatem, kiedy przenoszę moją uwagę na pozytywne rzeczy, jak również na pozytywne słowa, je développe une attitude positive, mais j'attire aussi des événements positifs dans ma vie. to wtedy nie tylko kreuję swoją pozytywną postawę, ale też przyciągam do siebie pozytywne zdarzenia. Et même les événements qui semblent négatifs, I nawet jeżeli jakieś zdarzenie wydaje się być negatywnym, ils arrivent pour une prise de conscience. to dzieje się tak po to, aby mogło nastąpić jakieś uświadomienie. Et plus je deviens conscient, A im bardziej staję się świadomym, plus je deviens maître de ma vie. tym bardziej staję się panem swojego życia. Dziękuję bardzo. Bo słowa tak naprawdę tworzą zdania, a zdania tworzą wiedzę i przekaz. A wiedza jest pierwszym takim krokiem do świadomości, ale czy wystarczającym? Co należy zrobić, żeby jednak to wzbogacić? Ah, ben, il y a des techniques qui existent pour enrichir les paroles. Ale czy istnieją techniki po to, żeby ubogacić słowa? Okej. Bon, ben, il y a un livre qui va sortir dans quelque temps qui s'appelle Le pouvoir des mots, mais même à ça, on doit être vigilant dans les paroles qu'on utilise parce qu'il reflète en quelque sorte mon, euh, mes capacités spirituelles aussi. Za jakiś czas ukaże się książka, która mówi o mocy słów, ale kiedy wypowiadamy słowa, to trzeba naprawdę być uważnym, ponieważ one też odzwierciedlają moje możliwości duchowe. Je ne peux pas exprimer quelque chose que j'ai pas en moi. I nie mogę wyrazić niczego, jeżeli tego nie mam w sobie. Alors, si je rencontre quelqu'un et que la personne me dit tu es un manipulateur, tu contrôles les gens, Jeżeli spotykam kogoś, kto mówi, jesteś manipulatorem, kontrolujesz ludzi, tu fais juste ça pour faire de l'argent, robisz to tylko po to, żeby zarobić, je suis content to ja się z tego cieszę, parce qu'on ne peut pas parler de quelque chose qu'on n'a pas en soi. bo nie można mówić o czymś, jeżeli się tego nie posiada. Et la personne vient de me dire comment elle est. A osoba tak naprawdę powiedziała mi, jaka jest.
La même chose quand on me fait des compliments. I podobnie jest, kiedy ktoś mi prawi komplement. Ah, t'es merveilleux, tu sais parler aux gens, t'as tellement de charisme et tout et tout. Jesteś cudowny, wiesz jak mówić do ludzi, masz w sobie tyle charyzmy i tak dalej. Je suis content Też się wtedy cieszę, parce que je sais à qui j'ai affaire. ponieważ wiem, z kim mam do czynienia. Parce on peut pas parler de quelque chose qu'on n'a pas en soi. Ponieważ nie można mówić o czymś, jeżeli tego nie mamy w sobie. Voici le pouvoir des paroles aussi. To jest też moc słów. Des fois, je peux avoir raison de me plaindre de ci, de telle situation, de quelqu'un, I czasami może mi się wydawać, że mam rację, że narzekam na jakąś sytuację czy na kogoś, mais ça veut dire que ce que je dis, c'est parce que je l'ai déjà en moi. ale tak naprawdę, jeżeli o tym mówię, świadczy to o tym, że jest to we mnie też. J'ai une partie de moi qui est comme ça, mais peut-être que j'en suis pas conscient. I to znaczy, że jakaś część mnie właśnie taka jest, a nie mam po prostu być może tej świadomości. Alors, en faisant attention à mes paroles, A zatem uważając na własne słowa, ça m'aide à garder un esprit ouvert. pozwala mi to też zachować otwarty umysł. Dobrze, dziękuję. Proszę powiedz w takim razie, skoro energia podąża za uwagą, bo to powiedziałeś, proszę powiedz w takim razie, jak skupić tą uważność? Ben, utiliser des formules positives et tout. Można używać jakichś pozytywnych sformułowań chociażby. Et c'est un aspect qu'on a utilisé beaucoup dans le grand dictionnaire des malaises et des maladies. To jest też aspekt, który był mocno poruszony w Wielkim Słowniku Chorób i Dolegliwości. On a pris en grande considération tous les mots qui sont utilisés, toutes les façons de parler, aussi d'expliquer les choses. A zatem wszystkie słowa, wszystkie zwroty, jakich używaliśmy, kładliśmy bardzo duży nacisk, a na to, aby były one bardziej pozytywne. D'autant plus que dans les textes dans lesquels on décrit les maladies, Zwłaszcza w tekstach, które opisują daną chorobę, il y a toujours en toile de fond la notion de responsabilité. zawsze w tle pojawia się pojęcie odpowiedzialności. Donc, je suis à 100% responsable de ce qui m'arrive, I zatem jestem w pełni odpowiedzialny za to, co mi się przydarza. mais responsable, ça ne veut pas dire que je suis coupable de ce qui m'arrive. Odpowiedzialny nie świadczy o tym, że mam się czuć temu winien. Donc, il y a une façon de dire les choses Zatem jest pewien sposób, aby przedstawić jakąś rzecz, pour que les gens acceptent mieux cette réalité po to, aby ludzie mogli lepiej zaakceptować daną rzeczywistość. par rapport aux sentiments, aux émotions, aux pensées qu'ils ont eues et qui a pu manifester le conflit qui a amené la maladie. Odnośnie myśli, uczuć i emocji, jakie mieli, które sprawiły, że pojawił się jakiś konflikt w ich życiu, który dalej zaowocował jakąś chorobą. A powiedz mi proszę w takim razie, bo odpowiedzialność, wielu ludzi mówi o odpowiedzialności, ale jak podjąć odwagę do tego, by być odpowiedzialną? Bon, on décide d'avoir du courage. Po prostu decydujemy o tym, że mamy odwagę. Il y a un maître spirituel qui disait, Jest taki mistrz duchowy, który mówił, seuls les courageux et les aventureux auront l'expérience personnelle de Dieu. tylko odważni, seuls les courageux, Les courageux auront l'expérience personnelle de Dieu. Będą mieli osobiste doświadczenie z Bogiem. Ça prend du courage, c'est sûr, parce que des fois, on ne sait pas dans quoi on s'engage. To wymaga oczywiście odwagi, bo czasami nie wiemy, w co się angażujemy. Faut se faire confiance Więc trzeba sobie zaufać et prendre des risques i podjąć ryzyko, et voir les résultats. a następnie widzieć rezultaty. To w takim razie dużo osób ma lęk właśnie przed tą odwagą, przed odpowiedzialnością. Nasze ciało ma takie same objawy somatyczne przy zarówno lęku, jak i euforii. I czym w takim razie jest strach, lęk czy też stres? Zachwyciła mnie Twoja po prostu teoria na temat tego właśnie i to jest w zgodzie ze mną, że stres jest również pozytywny, jak i negatywny i to jest to samo. Oui, en fait, le stress, c'est tout changement. C'est le changement qui est un stress.
W każdym razie stres zawsze jest związany ze zmianą, bo każda zmiana powoduje stres. C'est pour ça que j'ai mentionné que tout changement positif ou négatif crée un stress. Dlatego też wspomniałam o tym, że każda zmiana, czy to pozytywna, czy negatywna, zawsze wywołuje stres. Je gagne à la loto, c'est un stress. Jeżeli wygram w lotto, to jest to stresujące. Je me marie, c'est un événement heureux, c'est un stress. Biorę ślub, jest to pozytywne wydarzenie, ale też stresujące. J'ai un accident, c'est un stress. Jeżeli mam wypadek, to jest to stresujące. J'ai un deuil que je vis dans ma famille, c'est un stress. Przeżywam jakąś żałobę w rodzinie, to też jest to stresujące. Alors mon corps, il peut réagir à n'importe quel type de stress. Zatem moje ciało może reagować na różne rodzaje stresu. Mais du moment que je sais comment gérer le stress, Ale w momencie, kiedy wiem, jak sobie poradzić z tym stresem, il y a pas grande conséquence. to wówczas nie ma żadnych poważnych konsekwencji. C'est quand le stress est trop grand To jedynie w momencie, kiedy ten stres jest nadmierny que là, il y a un phénomène qui arrive dans le cerveau, i wtedy w naszym mózgu zadziewa się pewien fenomen que le cerveau change le surstress psychologique i wówczas mózg zamienia ten nadmierny stres psychologiczny en un stress biologique sous forme de maladie stres biologiczny już pod postacią choroby, pour libérer mon cerveau de 99% du stress po to, aby mój mózg mógł się uwolnić w 99% ze stresu. dans une optique de survie de l'espèce. Natomiast to jest po to, abyśmy mogli przetrwać. Et cela fonctionne depuis des milliers d'années comme ça chez l'être humain. I u ludzi tak to funkcjonuje już od tysięcy lat, Parce qu'il y a quelques milliers d'années, ponieważ jakieś kilka tysięcy lat temu, lorsque j'étais en surstress, kiedy byłem w nadmiernym stresie, j'étais en danger de mort byłem wtedy w zagrożeniu życia. parce que mon cerveau ne pouvait pas fonctionner adéquatement A z racji tego, że mój mózg nie mógł prawidłowo funkcjonować et que si un fauve arrivait dans mon environnement, i gdyby w moim otoczeniu pojawiło się jakieś zwierzę, je risquais de ne pas avoir toutes mes facultés pour pouvoir me défendre. ryzykowałem wtedy, że nie będę zdolny, aby sobie poradzić z jakimś atakiem. Donc, en ramenant le stress dans la biologie, Zatem sprowadzając ten stres na poziom biologii, ça libère mon cerveau to uwalnia mój umysł pour trouver une autre solution puisque j'en avais pas. po to, aby mógł znaleźć inne rozwiązanie, którego wcześniej nie miałem. C'est pour ça que je dis aux gens Dlatego też mówię ludziom, que même si je me retrouve avec une maladie, że nawet jeżeli dotyka mnie choroba, mon corps a fait ce qu'il avait le mieux de ce qu'il connaissait moje ciało zrobiło to, co mogło zrobić najlepiej, pour libérer mon cerveau du stress. po to, żeby uwolnić mnie ze stresu. Et c'est pour ça qu'on doit dire merci I dlatego też powinniśmy powiedzieć dziękuję. à la maladie Dziękuję chorobie. et dire merci. I powiedzieć też dziękuję. C'est aussi en partie une façon d'intégrer ce qui a amené le stress à développer la maladie. To pomaga również zintegrować to, co sprowadziło ten stres i doprowadziło do choroby. Parce que dans le livre Les 5 étapes pour parvenir à la guérison, que vous avez en polonais maintenant depuis le mois de novembre, Bo w książce, która niedawno się ukazała, 5 kroków do uzdrowienia, je ne peux rien changer que je n'ai pas accepté. jest napisane, że nie mogę niczego zmienić, czego nie zaakceptowałem. Et accepter, ça ne veut pas dire je suis d'accord. A zaakceptowanie wcale nie oznacza, że się z tym zgadzam. Accepter, ça veut dire j'accepte que j'ai une prise de conscience à faire. To znaczy tylko, że akceptuję fakt, że mam sobie coś uświadomić. Et c'est ça que le Grand Dictionnaire des maladies et maladies m'aide à faire, de faire la prise de conscience. I to właśnie w tym pomaga mi Wielki Słownik Chorób i Dolegliwości, w tym uświadomieniu sobie czegoś. Pourquoi j'ai telle ou telle maladie? Dlaczego mam właśnie taką, a nie inną chorobę? C'est quoi les pensées, les sentiments, les émotions que j'ai pu avoir qui ont fait que ça a manifesté le conflit qui a amené la maladie? Więc zatem, jakie miałem myśli, uczucia i emocje, które doprowadziły do tego, że pojawił się we mnie konflikt, a on z kolei zaowocował taką chorobą. Donc, ça me donne un point de départ Więc to jest dla mnie wtedy punkt wyjścia. sur quoi je dois faire des changements
gdzie powinienem dokonać jakiejś zmiany et sur quoi je dois travailler. i z czym powinienem pracować. Czy możesz powiedzieć coś w takim razie o tych właśnie 5 krokach i tych metodach uleczania według Ciebie, ponieważ bardzo mnie ciekawi właśnie, jak według Ciebie, czekaj, OK. jak, Oui, dans les 5 étapes pour parvenir à la guérison, on décrit assez bien ces 5 étapes dans le livre en question. Więc te 5 kroków prowadzących do uzdrowienia zostało przedstawione szczegółowo w tej książce, Les 5 étapes sont la connaissance, a więc składa się na to wiedza, l'ouverture, otwartość, le lâcher-prise, odpuszczenie, l'acceptation akceptacja et l'action. i działanie. Alors, c'est pour ça qu'on dit que je dis que souvent le livre Les 5 étapes pour parvenir à la guérison, I dlatego też często mówię, że ta książka 5 kroków do uzdrowienia c'est une compréhension utile, voire essentielle jest to zrozumienie bardzo potrzebne, ale czasami też niezbędne, pour mieux comprendre le grand dictionnaire des malaises des maladies. po to, abyśmy mogli lepiej też pracować, zrozumieć zawartość wielkiego słownika chorób i dolegliwości. Parce que dans ces 5 étapes pour parvenir à la guérison, Bo w tych 5 krokach prowadzących do uzdrowienia on parle aussi du stress, mówimy również o stresie, du surstress, o nadmiernym stresie, des mécanismes du cerveau o tym, jak działa nasz mózg, jakie ma mechanizmy, qui amènent à manifester le conflit qui, lui, va déclencher la maladie. który dalej prowadzi do tego, że pojawia się konflikt, który z kolei wywołuje pojawienie się choroby. On n'explique pas ça dans le dictionnaire. W słowniku nie jest to wyjaśnione. Même si le dictionnaire, c'est un outil tout à fait extraordinaire, I nawet jeżeli słownik jest takim doskonałym narzędziem, on n'explique pas tous ces phénomènes. cały ten fenomen, to zjawisko nie jest tam wyjaśnione. J'ai envie de dire aux gens parfois, I czasami mam ochotę powiedzieć ludziom, on devrait scotcher les 2 livres en même temps, powinniśmy skleić te 2 książki razem, tellement qu'ils vont ensemble. ponieważ one bardzo dobrze współgrają ze sobą. Mais souvent, les gens ne le voient pas comme ça. Ale nie zawsze ludzie tak to postrzegają. Sont intéressés par le dictionnaire Są zainteresowani słownikiem, parce qu'ils vont trouver qui les rattache à la maladie. bo tam odnajdują to, co powoduje, że dalej są przywiązani do choroby. Mais souvent, c'est pas suffisant pour régler le conflit. Natomiast nie zawsze to wystarczy, aby mogli rozwiązać swój konflikt. Et dans les 5 étapes pour parvenir à la guérison, A w 5 krokach prowadzących do uzdrowienia, je dis parfois, suivant mon expérience, mówię czasem, podążajcie za moim przykładem. si on n'a pas 4 de ces 5 étapes-là, Jeżeli tych 4 chociażby kroków nie będzie spełnionych, consciemment ou inconsciemment, świadomie lub nieświadomie, même si j'ai un être de lumière à côté de moi, nawet jeżeli będzie wokół mnie istota światła, si je suis pas dans l'ouverture, jeżeli nie jestem w dans le lâcher otwartości, prise, w odpuszczeniu, dans l'acceptation, w akceptacji, je pourrais pas guérir. nie będę mógł wyzdrowieć. powiedz proszę w takim razie, jak odpuścić, zaakceptować i otworzyć się na to, co przychodzi nowego od wszechświata, bo często ludzie mają z tym problem. Ah, il y a des exercices qu'on peut faire. Są różne ćwiczenia, jakie można wykonać. Ben, par exemple, dans le livre La technique des petits bonshommes allumettes, Na przykład w tej książce Technika ludzików z patyków ça aide à couper les liens d'attachement conscients ou inconscients. to pozwala między innymi uwolnić się od świadomych i nieświadomych przywiązań. Et c'est une forme de lâcher prise importante A to jest też bardzo istotna forma odpuszczenia, qui agit au niveau du subconscient. która też działa na podświadomość. C'est pour ça que c'est si efficace. I dlatego jest to tak skuteczne. Il y a au-delà de 4 millions de personnes qui ont vu l'exercice sur Internet. I trzeba zauważyć, że ponad 4 miliony osób już oglądały tę technikę w internecie. Et des gens parfois I czasem ludzie ont des résultats dans les minutes qui suivent d'avoir fait le dessin en question. mają rezultaty natychmiast w ciągu kilku minut po wykonaniu rysunku. Et quand je présente l'exercice, A kiedy przedstawiam to ćwiczenie, je dis souvent que c'est un cadeau à l'humanité. często mówię, że jest to prezent dla ludzkości. C'est la thérapie courte la plus efficace que je connaisse. I jest to
krótka terapia i najbardziej skuteczna, jaką znam. Et elle m'a été enseignée, ça vient de loin aussi. I została mi przekazana, nauczyłem się tego, a ta wiedza pochodzi z bardzo daleka. Mais dans cette vie-ci, Ale w tym życiu tutaj j'explique quand même au début du livre wyjaśniam poniekąd na początku książki, comment ça finit par se manifester. jak to się zamanifestowało. A jeśli chodzi o sceptyków, którzy przychodzą z ciekawością, a zobaczę, zaufam, może zobaczę, czy wyjdzie. Jak takie osoby, mając silną wolę lub też własną wolę, podchodzą do tego, żeby ewentualnie spróbować, ale nie mają wiary? Pour ce qui est de la technique des petits bonshommes allumettes, ta question que tu me poses? A to pytanie dotyczy tej techniki ludzików z patyków? Przykład, tak. Oui. Ben, la bonne nouvelle, c'est qu'on n'a pas besoin d'y croire. Dobra nowina jest taka, że wcale nie trzeba w to wierzyć. Et il est arrivé que des gens qui ont fait la technique, moi, j'y crois pas. Zdarzało się, że osoby zrobiły to, mimo że mówiły, że w to nie wierzą. Alors, un de leurs amis disait, ben, fais le dessin quand même si tu n'y crois pas. Ale na przykład przyjaciel takiej osobie powiedział, no to jak nie wierzysz, to przecież możesz zrobić ten rysunek. Il faisait le dessin, puis il y avait des résultats. I zrobił rysunek, a następnie miał rezultaty. C'est pas le fait d'y croire ou pas y croire. I tutaj fakt wierzenia w to bądź nie jest istotny. Czy możemy zrobić to za kogoś i chcieć kogoś uleczyć bez jego zgody czy bez jego wiedzy? C'est-à-dire que la technique, c'est toujours soi-même avec l'image de quelqu'un d'autre. W technice zawsze jestem ja i jeszcze jakaś inna osoba, obraz innej osoby. Il y a des règles à respecter. I są zasady, których należy przestrzegać. J'ai pas le droit de le faire pour une autre personne. J'ai pas le droit de faire le dessin alors que je ne suis pas dans le dessin. Nie mam prawa zrobić tego za kogoś, nie mogę zrobić tego rysunku, jeżeli sam na nim nie jestem. Alors, si supposons j'ai ma fille qui s'appelle Lise, Zakładając na przykład, że mam córkę, która nazywa się Liz est avec un copain qui s'appelle Robert, i ona ma chłopaka, który się nazywa Robert et puis que, bon, c'est un motard tatoué, je sais pas trop à quoi m'en tenir et je suis inquiet. i ponieważ on trochę wzbudza moje podejrzenia, bo jest wytatuowany, wygląda jak podejrzany gość, wzbudza mój niepokój Et ils s'engueulent souvent l'un l'autre. i często się kłócą na dodatek. J'ai pas le droit de faire la technique avec sur le dessin ma fille Lise et son copain Robert. Nie mam prawa na przykład robić tej techniki i narysować mojej córki i jej chłopaka. Mais si moi je suis préoccupé, Natomiast jeżeli ja się tym przejmuję, je fais à ce moment-là le dessin, moi avec ma fille Lise. to wtedy ja mogę zrobić tą technikę, rysując siebie i moją córkę Liz. Et je fais aussi un autre dessin avec moi, avec son copain Robert. I robię jeszcze też tą technikę, rysując siebie i jej chłopaka Roberta. Donc, ça me permet de me détacher de l'un et de l'autre. To pozwoli mi się uwolnić od przywiązania od jednej i drugiej osoby. Alors, si eux continuent de s'engueuler, ça fait partie de leur expérience. I jeżeli oni dalej będą się kłócić, to świadczy, że jest to częścią ich wspólnego doświadczenia. Je n'ai pas à m'en mêler. I ja już nie będę się w to mieszać. To od razu przejdę do pytania w takim razie o przywiązanie, ponieważ wielu ludzi ma problem z przywiązaniem do rzeczy, ludzi, miejsc. I jakie są konsekwencje tego i jak się tego pozbyć? Ben, c'est la technique que je parle. Technika właśnie, o której mówię, Donc, w tym pomaga. okay. Donc je peux me détacher des gens Mogę w tym się właśnie uwolnić od przywiązania od osób. avec la technique, donc moi avec la personne. Kiedy stosuję to ja i z drugą osobą. C'est quoi son prénom déjà? Jakie jest Pani imię? Jeszcze raz poprosimy. Monika. Monika. Ah, Monica. Alors, Monica, l'attachement n'est pas de l'amour. Przywiązanie przede wszystkim nie jest miłością. Ça vient d'une blessure émotive. Pochodzi zawsze z jakiejś rany emocjonalnej. Des fois, on va dire, c'est normal, je suis attaché à mes enfants. Czasami się mówi, to jest normalne, że jestem przywiązany do swoich dzieci. C'est mes enfants. Bo to są moje dzieci.
Mais si je suis attaché, Natomiast jeżeli jestem ça vient d'une przywiązany, blessure émotive, to pochodzi z jakiejś rany emocjonalnej, parce que j'ai peur qu'il arrive quelque chose, ponieważ boję się, że może się coś j'ai przydarzyć, peur qu'il soit blessé, boję się, że będą mnie ranni, j'ai peur qu'il soit malade, albo że będą chorzy, j'ai peur de les perdre. boję się, że ich stracę. Et tout ça, inconsciemment, je vais exercer une emprise sur eux. I w ten sposób zupełnie nieświadomie będę ich zawłaszczać. Alors ça, c'est pas de l'amour. A to nie jest miłością. On peut dire que c'est normal d'être attaché, mais c'est pas de l'amour. Ktoś może powiedzieć, że to jest normalne bycie przywiązanym, natomiast nie jest to miłość. Donc, quand j'utilise cette technique de détachement, Więc kiedy stosuję tą technikę takiego uwolnienia się od przywiązania, supposons que j'ai un enfant et je fais la technique avec l'image de mon enfant, zakładając, że mam dziecko i robię właśnie tę technikę z moim dzieckiem, je me détache, je fais cette technique-là en coupant l'attachement, więc stosując tę technikę, uwalniam się od tego przywiązania, mais je me coupe pas de la personne. natomiast nie odcinam się od tej osoby. Et comme l'attachement, c'est pas de l'amour, I z racji tego, że przywiązanie nie jest miłością, quand je coupe l'attachement, kiedy się od tego uwalniam, ça met encore plus d'amour dans la situation. to wprowadza jeszcze więcej miłości do naszej sytuacji. Ça ne peut qu'être positif. To może być tylko pozytywne. Przyzwyczajenie i właśnie przywiązanie jest przez wiele osób właśnie postrzeganych jako miłość, co jest toksyczne bardzo często, ale właśnie Oui, en effet, c'est toxique. Dokładnie, to jest toksyczne. i wiele ludzi nie rozumie konceptu, że przychodzimy na świat tutaj, żeby doświadczać, żeby te doświadczenia mają być niezależnie od tego, czy są miłe, czy niemiłe. Nie ma czegoś takiego jak dobro i zło. Dla mnie podejście właśnie do pełni życia to jest to doświadczanie, niezależnie od tego, jakie coś jest. Czym dla ciebie jest pełnia życia? Ça veut dire d'être capable de faire ce que je veux, quand To je veux, oznacza, że jestem w stanie robić to, co chcę, comme je veux, kiedy chcę, jak de la chcę, façon que je veux. w sposób taki, jak chcę. Quand on arrive à ce point, Kiedy docieramy do takiego punktu, on arrive au point que l'on appelle la réalisation de soi. to jest to ten moment, w którym możemy powiedzieć, że jesteśmy spełnieni. Et ça arrive quand on a éliminé les 6 peurs fondamentales. A to się dzieje w momencie, kiedy też wyeliminowaliśmy ze swojego życia 6 podstawowych lęków. Qu'on parle aussi dans le livre Les 5 étapes pour parvenir à la guérison. I też o tym wspominam w książce 5 kroków do uzdrowienia. 90% de mon fonctionnement 90% mojego działania est régi par mon subconscient jest prowadzone przez moją podświadomość, qui contient beaucoup de programmation en rapport avec des peurs. a ona z kolei zawiera bardzo dużo programów związanych z różnymi lękami. Et les 6 peurs fondamentales sont, A tych 6 podstawowych lęków to, je m'en souviens souvent de 5, là, mais je vais essayer de me rendre jusqu'à 6. więc zazwyczaj pamiętam o 5, ale postaram się przytoczyć 6. La peur de la critique, Lęk przed krytyką, la peur de la pauvreté, przed biedą, la peur de perdre l'amour de quelqu'un, przed utratą miłości kogoś, la peur de vieillir, przed starością, la peur de la mort przed śmiercią et la peur de la maladie. i przed chorobą. Toute notre vie se résume à ces 6 peurs-là. Więc całe nasze życie tak naprawdę sprowadza się do tych 6 lęków. Et c'est pas moi qui ai trouvé ça. I to nie ja odkryłam. C'est Napoléon Hill, l'auteur Napoléon Hill, To Napoleon Hill, dans son livre Les lois du succès. który opisał to w książce Prawa sukcesu. Et j'ai déjà fait des ateliers où les gens me disaient leurs peurs et on écrivait ça sur le tableau, les peurs, les peurs, les Robiłam peurs. już kiedyś ćwiczenia podczas warsztatów z ludźmi, kiedy ludzie pisali właśnie swoje lęki. Et des fois, les termes étaient différents, mais on pouvait regrouper plusieurs peurs à celle-là, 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 ça correspond à telle peur. I czasem można było je wszystkie pogrupować i zawrzeć właśnie jako jeden z tych 6 głównych. Et celle-là, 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 celle-là correspond à telle autre peur. Z kolei pozostałe inne były związane z tym kolejnym kluczowym lękiem. On revient, Monica, à ces 6 peurs-là fondamentales. I zawsze wszystko tak naprawdę zawierało się w tych 6 podstawowych lękach. C'est pour ça que quand les 6 peurs fondamentales sont à 0,
I dlatego też, kiedy tych 6 podstawowych lęków Je- będzie na poziomie 0, Je fais ce que je veux, wtedy mogę robić to, co chcę, quand je veux, kiedy chcę, comme je veux, jak chcę de la façon que je veux. i w sposób taki, Oui, mais jak quelqu'un chcę. dit, ben, il faut bien que j'aille travailler, j'ai un loyer, j'ai des enfants, un loyer à payer, j'ai des enfants. Ale ktoś powie, no ale tak, ja muszę iść do pracy, muszę płacić czynsz, mam dzieci na utrzymaniu, Je vais travailler parce que je veux et pas parce que j'ai peur de manquer d'argent. ale idę do pracy takiej, jakiej chcę, a nie dlatego, że boję się, że zabraknie mi pieniędzy. Powiedz proszę w takim razie, jak uwolnić się od lęków i poczuć tą radość, miłość, spokój, który ty masz w sobie. C'est parce que j'essaie de te trouver des moyens pratiques là. Ponieważ zawsze mogę staram się zastosować pewne praktyczne rozwiązania. Avec la technique des petits bonshommes allumettes, Dzięki tej technice ludzików z patyków, ça aide déjà à faire un certain ménage. to już nam pozwala pewne rzeczy uporządkować. Avec un autre exercice Jest też jeszcze inne ćwiczenie, qui consiste à faire passer une boule de lumière à l'intérieur de soi, które polega na przeprowadzeniu przez siebie kuli światła. ça aide aussi à me libérer. To też pozwala mi w uwolnieniu się. Dans quelques mois ici en Pologne, Za kilka miesięcy w Polsce tutaj vous allez avoir le livre qui parle de ces exercices. będzie też książka, która mówi o tym ćwiczeniu. On peut faire un mantra spirituel aussi. Możemy też śpiewać, nucić mantrę duchową. Un mantra, c'est un mot To jest dokładnie jedno słowo, qui appartient à aucune religion które nie należy do żadnej religii, et qui aide à élever mon taux vibratoire, ma fréquence. które pomaga podnieść mi moją wibrację, moją frekwencję. Donc, il y a différents mantras. I są różne mantry. Et le mantra que j'utilise depuis près de 40 ans, A natomiast ta, z której ja korzystam już od prawie 40 lat, sa particularité, jej wyjątkowość c'est l'ouverture de conscience, polega na tym, że otwiera świadomość, la protection chroni et la guérison. i uzdrawia. Et ce mantra, il s'appelle HU. I ta mantra jest nazywana HU. Ça s'écrit H-U Pisze się ją H-U et ça se prononce en français Y-O-U i wymawia się Y-I-O-U. et ça se prononce comme ceci. A tak się ją wymawia. Poczułam vibe i wibrację, więc bardzo przyjemna. C'est le son avec les vibrations le plus élevé que l'on peut prononcer avec la voix humaine. To jest dźwięk i wibracje najwyższe, jakie można wypowiedzieć ludzkim głosem. Parce qu'avec la loi spirituelle qui dit je deviens ce sur quoi je porte mon attention, I pamiętając o tym prawie duchowym, który mówi, że staje się tym, na co kieruje swoją uwagę, donc si je porte mon attention sur Dieu, zatem kiedy przenoszę swoją uwagę na Boga sur un être spirituellement élevé albo na istotę wzniesioną duchowo, ou sur l'Esprit Saint, albo na Świętego Ducha, je vais tendre à manifester les qualités de Dieu to wtedy mam szansę na to, aby zamanifestowały się w moim życiu takie jakości boskie, de l'être spirituellement élevé czy istot wzniesionych duchowo, ou de l'Esprit Saint. albo Ducha Świętego. Et c'est ça que ça sert le mantra, I do tego właśnie służy mantra. à élever mon taux vibratoire vers des énergies spirituelles élevées. Po to, aby podnieść mój poziom wibracji w stronę wysokich wibracji, frekwencji. Et Monica, je dis parfois à des gens, I Moniko, mówię czasem do ludzi, supposons ne faites rien, lisez aucun livre de développement personnel. zakładając, że nie przeczytałeś żadnej książki na temat rozwoju osobistego, Suivez aucun atelier, nie byłeś na żadnym warsztacie, allez à aucune conférence ani na żadnej konferencji, et faites ce mantra-là 10 à 15 minutes par jour. ale będziesz robił tą mantrę przez 5-10 minut codziennie, Et votre vie va changer, a twoje życie ulegnie zmianie. tout simplement.
Po prostu. Parce que je deviens ce sur quoi je porte mon attention. Bo staje się tym, na co kieruję swoją uwagę. Et c'est comme si dans mon énergie, on appelle ça l'aura aussi, I to tak jakby w mojej energii jest to też nazywane aurą. c'est comme s'il y avait des milliards de petits aimants. To tak jakby w mojej aurze pojawiły się nagle miliardy małych magnesów. Alors quand je fais ce son, Więc kiedy śpiewam ten dźwięk, ça va magnétiser ces petits aimants to będzie uruchamiało te wszystkie małe magnesy. qui vont faire que je vais m'approcher de certains gens, de personnes. To będzie sprawiało, że będę się zbliżać do niektórych osób, D'autres ne seront plus dans mon entourage, a inne już nie pojawią się w moim otoczeniu. où je vais être attiré vers certains événements qui sont bénéfiques pour moi, Będę zmierzać też w kierunku wydarzeń, jakie są korzystne et dla ainsi de mnie. suite. I tak dalej. Donc, c'est un moyen très simple, très économique. Więc to jest bardzo proste narzędzie i też bardzo ekonomiczne. Przychodzimy tu jako światła, ale często przez ludzi, zdarzenia zapominamy o tym. Powiedz proszę, jak rozpalić tą iskrę, by stać się na nowo światłem dla siebie i innych? La lumière, Monica, est toujours présente. Światło, Moniko, jest zawsze obecne. C'est comme une lampe qu'on met beaucoup de tissu par-dessus. Światło jest zawsze obecne, natomiast czasem to przypomina lampę, która emituje jakieś właśnie światło. Alors, à chaque fois que j'enlève un tissu, I zazwyczaj tam mogą być jakieś różne materiały i powłoki. I za każdym razem, kiedy jedną uniosę, il vient un temps où je vais commencer à voir la lumière, więc wtedy zaczynam widzieć więcej światła. mais la lumière a toujours été présente. Natomiast to światło tam cały czas było obecne Elle n'avait jamais disparu. i nigdy nie znikło. Je la voyais plus, mais elle était présente dans la lampe. Być może go nie widziałem, ale cały czas było tam właśnie i w tej lampie. Alors, c'est ma responsabilité en tant qu'individu Więc moją odpowiedzialnością jako istoty ludzkiej, de prendre des moyens d'ouvrir ma conscience. Ça peut être par des livres, więc to ja jestem odpowiedzialny za to, żeby podjąć działanie i otworzyć swoją świadomość. To mogą być książki, ça peut être en assistant à des conférences, to może być uczestniczenie w jakimś warsztacie, ça peut être en faisant certains exercices spirituels, mogę wykonywać jakieś ćwiczenia duchowe. ça permet d'enlever ces couches-là et que je retrouve cette lumière qui a toujours été en moi, en I fait. to pomoże mi pozbyć się tych wszystkich warstw, które zalegają i to nie pozwalają temu światłu się wydobyć. Au début de l'entrevue, on parlait des mots. Na początku wywiadu mówiliśmy o słowach. Mais si j'ai un langage avec beaucoup de mots négatifs, Natomiast jeżeli w moim języku będzie wiele negatywnych słów, ça met comme de l'ombre là-dessus, sur ma lumière. to powoduje, że na moim świetle kładzie się cień. Il y a toujours moyen d'utiliser des mots positifs, quelle que soit la situation. I zawsze jest na to sposób, żeby używać pozytywnych słów bez względu na sytuację. Et de rester dans la réalité. I mimo to być cały czas w rzeczywistości. Alors quand je dis je manque d'argent I więc kiedy mówię, że brakuje mi pieniędzy, et je remplace ça par j'ai besoin d'argent, ale de plus d'argent, zamienię to na słowo, że potrzebuję więcej pieniędzy, mon attention en premier était sur le manque najpierw moja uwaga skupiona była na braku, et après sur le besoin. a teraz już na potrzebie. Mais ça reste une réalité. A mimo wszystko jest ta sama rzeczywistość. Donc, c'est à moi de faire l'effort de changer ma façon d'utiliser les mots. Więc to do mnie należy ten wysiłek polegający na zamianie słów. Często do szczęścia potrzebujemy odrobinę magii czy małych rzeczy. Czym to jest dla ciebie? Pour moi, personnellement, j'ai gardé cette façon dans ma vie de m'émerveiller de tout ce qui m'entoure. Ja osobiście w moim życiu zachowałam taki sposób, żeby się oczarować wszystkim tym, co mnie otacza. J'ai pris l'avion pour la première fois il y a 54 ans. Pierwszy raz poleciałam samolotem 54 lata temu. Et encore, quand je sors de l'avion et je rentre dans l'aérogare, et
je vois l'avion que j'ai pris ale za każdym razem, kiedy wysiadam z samolotu i jestem już w autobusie et je vois ce mastodonte de métal i widzę ten ogromny metalowy pojazd, qui était à 10 000 mètres dans les airs, który niedawno był na wysokości 10 000 metrów, je suis encore fasciné. dalej jestem tym zafascynowany. Je ne prends pas les choses pour acquises. I nie biorę rzeczy jako oczywiste. Quand je vois une belle fleur, même un pissenlit, Nawet jak widzę jakiś kwiat mały, c'est tellement beau ce qu'il a fallu pour créer une fleur comme ça. to zachwycam się tym pięknym, bo wiem, ile trzeba było, aby on mógł tak rozkwitnąć. C'est même arrivé une fois, Nawet zdarzyło mi się raz, une compagnie avec laquelle je faisais affaire, więc współtowarzyszka, z którą też prowadziłam biznes, et j'envoyais toujours un bouquet d'œillets à la propriétaire pour son anniversaire aux États-Unis. i zawsze wysyłałam tej kobiecie w Stanach bukiet kwiatów z okazji urodzin. Et un jour, une année, j'ai senti A pewnego dnia, pewnego roku poczułam, de lui faire parvenir des marguerites. żeby wysłać jej stokrotki. Envoyer des marguerites à une propriétaire d'une grande compagnie qui est multimillionnaire. A to była kobieta, która była multimilionerką, właścicielka potężnej firmy. Donc, j'ai envoyé des marguerites pour son anniversaire. I wysłałam jej te kwiaty na urodziny. Elle m'a écrit, I ona mi napisała, qui te dit que les marguerites, c'était mes fleurs préférées? kto ci powiedział, że te kwiaty są moimi ulubionymi? Voilà. Il faut être capable de s'émerveiller. Le grand souci que les jeunes ont aujourd'hui, Trzeba umieć się zachwycać, a ten problem, jaki dzisiaj ludzie mają, ils prennent souvent les choses pour acquises. biorą często rzeczy za oczywiste. Il faut être capable de s'émerveiller de la nature, des animaux. Oui. Trzeba umieć zachwycać się naturą, zwierzętami. Je vois une fourmi qui se déplace. Widzę na przykład mrówkę, która się przemieszcza. Elle connaît son chemin. I ona zna bardzo dobrze swoją drogę. Elle travaille avec les autres fourmis. Pracuje przecież z innymi mrówkami. Son cerveau, là, est comme la pointe d'une aiguille. Jest taki mały jak końcówka szpilki. Elle est capable de faire tout ça. A ona jest w stanie to wszystko zrobić. Et nous, notre cerveau, il est grand comme ça. A nasz mózg, który jest taki wielki, Et des fois, on ne sait pas quoi faire. i czasami nie wie, co robić. Il faut être capable de s'émerveiller. Trzeba być zdolnym, umieć się zachwycać. Il faut garder ce cœur d'enfant un peu. Trzeba po trosze zachować takie dziecięce serce. Ça n'empêche pas d'être adulte, de prendre des responsabilités To nie przeszkadza w tym, żeby być dorosłym i być odpowiedzialnym. et de s'occuper des choses du quotidien. Par exemple, si je suis un parent avec des enfants, I zajmować się sprawami życia codziennego, zwłaszcza kiedy jestem rodzicem j'ai à travailler, à pourvoir à leurs besoins. i muszę chodzić do pracy, zapewniać pewne potrzeby, Devoir à leur éducation. pilnować ich wykształcenia. C'est une grande mission. To też jest wielka misja. Les grandes missions, c'est pas toujours les hommes publics que l'on voit partout à la radio ou à la télé. Te wielkie misje to nie zawsze właśnie tylko i wyłącznie spoczywają na osobach występujących publicznie, jakie słyszymy w radiu czy widzimy w telewizji. La grande mission, c'est les parents qui s'occupent de leurs enfants dans leur foyer et qui font avec tout leur amour, qui permettent à ces enfants-là de grandir. Ta wielka misja bardzo spoczywa na rodzicach, którzy w tym swoim domowym ognisku są razem z dziećmi i robią wszystko, żeby je wychować. Et ce qui m'émerveille beaucoup, A to, co mnie zachwyca bardzo, c'est maintenant de voir les papas to teraz, kiedy widzę ojców avec une poussette z wózeczkami, hein, et promener leur enfant którzy przechadzają się w ten sposób z dziećmi, ou l'avoir sur leur dos comme ça. albo kiedy mają dziecko na plecach. Moi, il y a 50 ans, 60 ans, les hommes, ils n'avaient pas leur enfant dans les bras. Hein? 60-50 lat temu nie widziałem ojców, którzy by tak trzymali dzieci. J'ai dit, mon Dieu, que ces enfants-là sont donc chanceux d'avoir leur papa qui est proche d'eux comme ça. Więc teraz dzieci mają naprawdę dużo szczęścia przez to, że ich ojcowie są tak blisko nich. Qui peuvent bénéficier de l'amour de leur papa proche comme ça.
i że mogą korzystać z tej miłości i bliskości ojców. La société a changé positivement sur cet aspect-là, tant mieux. W pewnych aspektach społeczeństwo naprawdę poszło w dobrą stronę i tym lepiej. Être capable de s'émerveiller. Ale pamiętajmy o tym, abyśmy umieli się zachwycać. On oublie ça souvent. Bardzo często zapominamy o tym. Tu as des beaux cheveux, tu peux avoir la couleur que tu veux même. Tu as des beaux cheveux, elle a des beaux cheveux. Tak, masz bardzo ładne włosy Tu peux décider de la couleur que tu veux, c'est merveilleux. i możesz wybrać dla nich kolor, jaki chcesz. Au Moyen Âge, il n'y avait pas ça. W średniowieczu to nie było możliwe. Voilà, on a cette liberté-là. Teraz mamy taką wolność. Hein? Dziękuję bardzo. Powiedziałeś, że relacje właśnie ty też budujesz przez drobiazgi, przez te drobne takie codzienności, czy też drobne gesty. Ale powiedz, jak budować relacje, które są bardzo ważne, ale żeby nie budować przy tym przywiązania i tego właśnie toksycznego efektu? On le fait simplement avec cœur. Róbmy to przede wszystkim poprzez serce. Et on peut dire, il y a une technique dans un de mes livres qui s'appelle la technique du merci. I w jednej z moich książek jest też opisana technika pod tytułem Dziękuję. Moi, là, quand j'arrive dans un endroit, souvent un édifice public, Ja często, kiedy przychodzę w jakieś miejsce, jakiś budynek publiczny, des fois la porte elle s'ouvre tout seul, hein? czasami drzwi otwierają się same Eh bien, je dis merci. i ja mówię dziękuję. Hein? C'est comme si quelqu'un m'ouvrait la porte. To tak jakby mi ktoś je otworzył. Donc, je dis merci, c'est Więc ja simple. mówię dziękuję. Alors, plus je dis merci dans ma vie, A zatem im częściej mówię dziękuję, plus je développe de la gratitude. tym bardziej rozwijam w sobie wdzięczność. Et si je développe la A gratitude, kiedy rozwijam poczucie il wdzięczności, y a plus de chances que je m'attire de la gratitude. jest też większa szansa na to, że przyciągnę do siebie wdzięczność. Des gestes simples comme ça. To są takie proste gesty jak ten. Et si tu parles d'attachement, A jeżeli mówisz jeszcze o przywiązaniu, par rapport aux personnes, il y a toujours la technique des petits bonshommes allumettes. C'est un cadeau pour l'humanité. zawsze, jeżeli czujemy to w C'est stosunku tout. do ludzi, możemy zrobić technikę ludzików z patyków. C'est aussi simple que ça. To jest prezent ludzkości i to jest tak proste. Więc możemy ją powtarzać wielokrotnie z tymi samymi osobami? Donc on peut la répéter cette technique plusieurs fois avec la même personne. Oui, on peut répéter la technique aussi souvent que je vis des émotions en faisant la technique. Tak, możemy ją powtarzać tak długo, dopóki pojawiają się jakieś emocje w trakcie jej wykonywania. Je donne jamais aux gens, par exemple, un nombre de fois de la faire. Nigdy nie mówię ludziom, ile razy mają ją wykonać. Parce que si je te dis de la faire 10 fois, Bo jeśli bym ci powiedział, że masz ją zrobić 10 razy, je viens de te programmer. to właśnie cię zaprogramuję. Et peut-être que la première fois, ça aurait suffi, tu aurais eu des changements fantastiques. A być może już jeden raz by wystarczył i byłyby cudowne zmiany. Mais parce que je t'ai dit 10 fois, Ale ponieważ powiedziałem ci, że ça 10 razy, va peut-être fonctionner juste la 10e fois. to być może faktycznie to zadziała dopiero za 10. Mon amie Lucie Bernier, Moja przyjaciółka Lucie Bernier qui est une grande collaboratrice jest też moją wielką współpracowniczką, et qui a écrit le livre sur la technique des bonshommes allumettes. która właśnie napisała tę książkę o technice ludzików z patyków. Moi, je suis le créateur, mais elle a écrit le livre. Ja stworzyłam tę technikę, ale ona napisała książkę. Quand son papa est décédé, Więc kiedy jej ojciec zmarł, elle a eu beaucoup de peine. ona miała w związku z tym dużo bólu, Donc, elle avait de l'attachement par rapport à son papa. więc to świadczy o tym, że była przywiązana do ojca. Donc, elle a fait la technique des petits bonshommes allumettes Zatem ona robiła tą technikę ludzików z patyków pendant plusieurs jours. przez kilka dni Et les premiers jours, des fois, elle pleurait. i za pierwszym razem przez te pierwsze dni często płakała. Et elle a fait la technique jusqu'à ce qu'elle ne sente plus aucune peine par rapport à son papa. I robiła to tak długo, aż przestała już czuć ten ból w związku ze swoim ojcem. C'est rendu au 7e jour. I to się stało w 7. dniu. Au 7e jour, elle n'avait plus aucune peine du départ de son papa. Więc w 7. dniu nie czuła już żadnego bólu w związku z odejściem ojca.
Et elle a dit l'amour que j'ai senti pour lui était plus grand que ce que j'ai connu de son vivant. I jeszcze powiedziała, że tą miłość, jaką poczuła, była o wiele większa niż tą, jak jej doznała, kiedy on żył. Ale jeżeli chodzi o tą metodę, ta metoda może uzdrowić, a może też spowodować rozłąkę. Jak wtedy poradzić sobie z oczekiwaniami po obu stronach albo rozczarowaniem? Jak sobie poradzić z rozczarowaniem lub też oczekiwaniami przy tej metodzie? Là, je ne sais pas dans quel contexte elle dit que ça peut créer une séparation. Ja nie wiem, w jakim kontekście ty powiedziałaś, że to może wywołać rozłąkę, rozstanie. Jeśli okaże się, że na przykład ta metoda pokaże coś, co między nami nie pasuje, między nami nie działa. Oui, mais oui, à ce moment-là, on va le sentir, par exemple. On va le sentir que c'est juste. C'est peut-être mieux de le savoir tout de suite que de le savoir dans 6 mois. Ale w tym momencie my poczujemy, że to jest słuszne i że być może lepiej jest o tym wiedzieć już teraz, niż na przykład za 6 miesięcy. La technique me fait toujours ressentir ce qu'il y a de mieux pour moi. Ta technika pozwoli mi zawsze poczuć to, co jest dla mnie najlepsze. Ça peut m'aider à me rapprocher encore plus de la personne aussi, To mi może też pomóc jeszcze bardziej zbliżyć się do kogoś. si c'est ce qu'il y a de mieux. I wtedy będzie tylko lepiej. Donc, on demande toujours à l'univers ce qu'il y a de mieux. Zawsze w tej technice prosimy Wszechświat, aby dał nam to, co najlepsze. A czy druga strona tak samo to widzi? Ben, qu'importe l'autre personne, ce qu'elle a à vivre, ce que j'ai à vivre, c'est moi qui ai à vivre, c'est moi qui prends les décisions. Voilà, l'autre, ça fait partie de ce qu'elle a à vivre. To, co widzi druga osoba, należy do tego, co ona ma przeżyć. Ja decyduję za siebie i będę widział to, co ja mam widzieć. Moi, je fais toujours l'exercice. Quand je dis moi, c'est chacun d'entre nous. Je fais. Oui. Poza tym przede wszystkim, kiedy mówię ja, to tak naprawdę dotyczy to każdego z nas. Je fais toujours les exercices pour être au mieux avec moi-même. Ja robię to ćwiczenie przede wszystkim po to, aby się czuć lepiej samemu z sobą. Voilà. Zachwycasz swoją i wiedzą, i świadomością, i całym podejściem. Bardzo Cię proszę, powiedz w takim razie na zakończenie, jaką wiedzę, czy jaki przekaz chciałbyś tym słuchaczom, którzy będą nas oglądali, przekazać właśnie dziś? Hier, je donnais un genre de mini-atelier je veux dire, Monica, qu'il y a plusieurs sujets qu'on n'a pas abordés là. Mais Wczoraj poprowadziłam coś a la mini warsztat, ale chciałabym Ci powiedzieć, Moniko, że wielu rzeczy jakby nie mogliśmy poruszyć. Mais on peut partir avec l'idée que tout est possible. Ale zawsze pamiętajmy, że można wyjść z tej zasady, że wszystko jest możliwe. Quelles que soient les blessures, les traumatismes que j'ai pu vivre, c'est possible d'obtenir la guérison émotionnelle. Nieważne, jakiej doznałem ran, traum emocjonalnych, pamiętajmy o tym, że uzdrowienie jest zawsze możliwe. Est-ce que c'est facile? Est-ce que c'est rapide? C'est autre chose? Czy to jest proste i szybkie, to już jest inna kwestia. Est-ce que je sais quel moyen prendre? Peut-être pas. Być może też nie wiem, jakiego narzędzia użyć. Ça se peut que ça existe. Być może ono istnieje. Moi, j'ai créé une méthode qui permet à une personne qui a été violée de guérir en dedans de moins d'une heure. Ja stworzyłam metodę, która pozwoliła uzdrowić się osobie z traumy gwałtu w mniej niż godzinę. Donc, elle n'est pas marquée pour le restant de ses jours. Więc ona już nie została tym naznaczona do końca swoich dni. Mais les gens, des fois, ils savent pas que ça existe. Ale czasami ludzie nie wiedzą, że to istnieje. Donc, faut chercher. Dlatego trzeba poszukiwać. Toute la technologie qu'on a aujourd'hui, c'est parce qu'il y a des gens qui ont pensé que c'était possible. Cała technologia, jaka jest dzisiaj dostępna, istnieje dlatego, że ktoś kiedyś pomyślał, że jest to możliwe. Que ce soit au niveau médical, Czy to jeżeli chodzi o au medyczny, au niveau pharmaceutique, que ça peut aider aussi, na poziomie farmacji również możemy uzyskać pomoc. à bien d'autres niveaux, que les choses sont possibles. Donc, Na wielu innych poziomach rzeczy też są możliwe. et quand je disais tout à l'heure que je regardais un avion et que ça m'impressionnait encore, I kiedy mówiłem przed chwilą, że kiedy patrzę na samolot i cały czas jestem pod jego wrażeniem, c'est qu'il y a plus que 100 ans, to dlatego, że ponad 100 lat temu il y a des gens qui ont décidé que c'était possible de voler.
ludzie zdecydowali, że latanie będzie możliwe. Et à ce moment-là, dans ces années-là, I wtedy, w tamtym czasie, il y a des grandes personnalités były to jednak duże osobowości, de ce temps-là qui ont dit que c'était impossible de voler. które mówiły i twierdziły, że to jest niemożliwe. Alors, quand c'est possible, Ale kiedy to jest możliwe, il y a des chances qu'on trouve des solutions. to wtedy też jest szansa, że znajdziemy rozwiązania. On parlait d'être heureux, on parlait de guérison émotionnelle, on parlait de d'autres choses. C'est possible de trouver des solutions. I mówiąc o traumach, o uzdrowieniu emocjonalnym, zawsze możemy znaleźć rozwiązania. On est dans une époque Jesteśmy w takiej epoce, où on a des outils extraordinaires pour se réaliser. w której posiadamy niesamowite narzędzia, które pomagają nam się spełniać. Et on a des outils extraordinaires pour se donner. Se donner. Ale mamy też doskonałe narzędzia, żeby się zatracić. C'est notre choix. To jest nasz wybór. Żak, ja Ci bardzo dziękuję za to, że przyjechałeś do Polski, że udzieliłeś mi wywiadu, wywołałeś mi uśmiech i wielką radość w sercu. Oui, merci beaucoup à toi, Monica. Dziękuję również Tobie, Moniko. Wierzę, że następnym razem zobaczymy się na żywo, kiedy będziesz następnym razem w Polsce. Ça me fera un grand plaisir. To będzie dla mnie też ogromną przyjemność. Tu le mérites, ce sera un très grand privilège pour moi. Ty na to zasługujesz, a dla mnie to też będzie przywilej. Dziękuję Ci bardzo.